โอเคยังมันต่อมาเมื่อลมหัดลิมิตไตรกรเมตรยังดอลภายในติดดับบูนหายจังยังเมียนปีลมหัดสมัยวิดโอนี้คือลมหัดวันนี้คือกอหนังคอปีลมหัดนะบ่าแต่ลิมิตบางอย่างคือเอ็กซ์คาตาโรไพเลปมวยรันจ้องในปีซินเกรเอ็กดอกใบซินเอ็กบวกมวยเลยบุ้นซินเกรเอ็กดอกมวยกราวนี้คือเอ็กซ์คาตาโรโซนในซินเกรเอ็กเลราดิกาลติปีนี้มวยบวกเอ็กซินเอ็กดอกโกเอ็กบางยังตัวเมื่อดมนอสไลถึงออกนี้ចឹងដំណោះស្រាយខ្ញុំលើកយកទី1នេះមកចឹងជាធម្មតារាល់ការគណនាលីមីតទាំងឡាយគឺយើងតែងតែចំនួនលេខចូលដើម្បីមើលរៀងជាមុនសិនចឹងយើងដឹងហើយថាស៊ីនផៃលើ6រ៉ាត់យ៉ងមានតម្លៃស្មើនឹង1លើ2ចឹងមានតម្លៃស្មើ1លើ2ខ្ញុំជួសកន្លែងដែលមានស៊ីនគឺ1លើ2មកបន្ទាប់ពីខ្ញុំជួសមកគឺឃើញថាកន្លែងនេះគឺយើងជួសចោះជួសឡើងទៅណាបូកដកមក2នេះសម្រួលអស់នៅសល់1 1លើ2 1លើ2នេះណាដកនេះមកទៅចុះកន្លែងគឺស្មើ1លើ2ដក1លើ2ចឹងលើស្មើ0ក្រោមនេះគឺយើងសម្រួលចោះមកនៅសល់1ដក1ចំណុចនេះរបស់យើងគឺរៀង0លើ0បើរៀង0លើ0កន្លែងនេះយើងមិនបាច់ប្រើរូបមន្តអីច្រើនទេគឺយើងអាចបំបាយតាមនេះបានណាគឺយើងសរសេរទៅជាកន្សោមអញ្ចឹងណាឬកតាកន្សោមកតាណាគឺស្មើនឹងកតា2 sin x ដក1កតាឲ្យ sin x ដក1លើនេះមកយើងហេតុអីបានអញ្ចឹងរបៀបគិតរបស់វាដោយ2 sin x ដល់3 sin x + 1នេះយើងទៅសេបានដូចជា2 sin x ដល់2 sin x ដល់ឲ្យ sin x + 1ឡើយនេះយើងមិនបាច់ទួកដាលណាវាដូចទៅសម័យកាលដូចទី2ដែរយើងមើលទៅគឺមិនបាច់ឡើយនេះគឺដូចដើមវិញដល់2 sin x ដល់ sin x នេះបានដល់3 sin x វិញនេះចឹងយើងផ្ដុំវាជាកតាមកគឺនេះមកដុំហើយនេះមកដុំគឺនេះមកដុំណានេះមកដុំមកហើយដល់ពេលនេះយើងផ្ដុំតែសញ្ញាដកនៅខាងនេះគឺយើងផ្ដុំតែនេះគឺតែបដូរសញ្ញាណាយើងគុណចូលទៅដើមវិញបំបាយប្រលាតចេញមកតាមទៀតយើងយក2 sin x នេះទៅក្រៅនៅសល់2 sin x ទៅក្រៅនេះនៅសល់ sin x នេះអស់ហើយនៅសល់1ណាចឹងបាន2 sin x កតាឲ្យ sin x ដល់1ដកឲ្យ sin x ដក1អញ្ចឹងយើងឃើញថានេះដូចគ្នានេះយើងរបៀបធ្វើបែបហ្នឹងគឺយើងដូចគ្នាយើងយកចេញមកក្រៅមកបើយកចេញមកក្រៅវានៅសល់តែ2 sin x ដកឥឡូវនេះ1ណាយើងយកចេញអស់ហើយអញ្ចឹងបានកតាប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងអាបែកខាងលើនេះគឺបាន2 sin x ដក1កតាឲ្យ sin x ដក1ចំណុចខោមខោមគឺចូលរូបមន្ត a ការ៉េដល់ b ការ៉េដែល a យើងគឺ4 sin ការ៉េ x យើងអាចទៅសេថា2ការ៉េ sin ការ៉េ x ដល់1ការ៉េអញ្ចឹង a ដល់ b គេថា a + b អញ្ចឹង a យើងបើនេះដល់1មកនេះដល់អូខេអសរ័យគឺ a + b ទៅ a ដល់ b ណាគឺបូកលើនេះបូកណាអសរ័យបន្តិចគឺបូកបាទបាទណាបូកអ្នកត្រូវតែនេះបកស្រាយខំតិចណាជាស្រ័យបាទយើងបន្តពីប៉ុណ្ណឹងហើយយើងសម្រួលកតាដែលដូចគ្នាចោលអញ្ចឹងអានេះនេះសម្រួលចោលនេះទៅត្រូវសម្រួលចោលគឺអានេះណាបាទតទៅពីសម្រួលចោលមកយើងជំនួសផៃរ៉ាត់យ៉ងលើ6នេះចូលឡើងស៊ីននេះមកហើយដោយស៊ីនផៃរ៉ាត់យ៉ងលើ6ស្មើ1លើ2បាទមិនសល់ប៉ុណ្ណឹងណាជាងជួសមកបាទនេះ1លើ2បាទ1លើ2
đầu mùa lập bì á kịch lệch mà nó kịch lệch cho nàng máu cứ ban là đỏ pí ở mũi đỏ pí chứ mà đỏ mùi lập bì như thế này bạn nàng ạ cả lạc đỏ mùi chính là đỏ mùi chính mà đỏ cả lạc nếu như con mà xong rồi thì trao lên này xong rồi thì trao máu là khó mà yêu cho nó thì máu yêu xong rồi trao này cho nó xong rồi mũi pí cái là đọc hồi và dân cứ mà đợt lại giờ này vì ba pí anh ấy vì dân đỏ tới nó so là mà đừng rời qua này bạn đỏ pí nè đỏ mùi là pí dân đừng rời qua này pí pí gần pí buồn đấy dân con mà nè con mà pí nó buồn đấy ok chân nhầm lại vì dân cứ khơi nhà đỏ mùi là buồn ba dân mơ rồi lên lùm hạt khó mà có dương chuột mờ riêng đây mà cái sôn châu ấy mà nên bà càng lớn đi sôn bà sôn nữa này còn cái này cứ này vì sôn này chẳng còn đi sôn này chẳng mùi mùi chẳng được mùi hay cô số mùi chẳng mùi mùi sôn này chẳng riêng sôn là sôn bây giờ tham đa nó về để dương nên khơi như là đi càng chẳng rồi này cái dương chả là con chồng này cứ con bạn còn còn xong xóa nó là mềm mặt ra đi cao đầm miền đấy tiếng phía banh phía dọc nhưng con bị mạch nhưng con nói về tờ lớn nè rồi xong xóa xóa với cứ lên đi là nặng bộ quá nè chẳng con đợt lời chẳng đợt lại ở đây vì cho rụng muốn nè á cái này á bây giờ con còn xong xóa á đỏ bế cái ta á bộ bế nè chẳng lớn của dân con còn nặng lại chẳng những cái lấy trong thông là mà nó sao còn nặng nè dân đỏ rửa cháy nhầy và bên nó sẽ là để cao lên cà rê a cà rê đọc bê cà rê này là cà rê thì ở hai cà rê ở trên ở đây ba ta mà tiếp dân mới về nó sẽ là kì từ lai dân cúm á nè mùi là đi được nhà đọc chân mùi đọc cô cà rê x được cô cà rê alpha với xe màn xin cà rê alpha thì nó đã đài lên ba ba đọc bê nó dân chạp xin cả rễ chì cả ta nó nên nó xò mùi hay nên dân tự bật ra chạp xin ấy chì xin cả rễ chì cả ta nên dân thở xin rùa lắm nè xin rùa xin ếch máu xin rễ nhớ sao tầm này là bộ ấy xin cả rễ ếch vì sao mà xin ếch còn xin ếch nữa chứ xin rùa cho mỗi nó xò mùi hay nên nó ếch nó đã đài rồi hay bà to bị dân chạm máu nhưng xin rùa trao nào nhẹ bị đôi khi chứ xin rùa nào trao tam phân này phải nhé xin rùa nào trao nó vì nó xò tầm năng ai nhé chúng đời lai dân limit này pho bốc mà pho bốc limit này pho chai mà pho chai chúng mình luôn đấy anh ấy phải cho được một món đó nè phần niệm tóm đi ạ cứ limit x là số này x là sin x giống như sin mà mùi ba sin mà mùi chẳng đấy dân chưa cho thầm đà mà lỡ cứ dân dân mà lì mà dễ cái này chưa cho nó về là số này là cả mũi với mùi này mùi đài chẳng mùi mũi pi này còn nếu gặp pi đây chẳng chung lại những mà mùi bạn xô mà cùng chán ba bà dân mơ ạch dồn lấy dân mơ xa đam làm huynh thế bà ạch dồn lại nà được gọi dồn lại complete chúi subscribe mình chạy like phone nè mà cùng chán mà đoàn tiền bye bye.